Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Intan Hatiatul Munawwaroh dari Stikes Ahmad Dahlan Cirebon. Di sini saya akan melakukan tindakan melatih napas dalam dan batuk efektif. Adapun alat-alatnya yaitu ada apron atau celemek, ada tisu, satu buah bengkok, pengalas, air hangat, hand sanitizer, seputumpot, stetoskop, box instrumen yang berisi handscoon. Assalamualaikum Ibu. Waalaikumsalam. Perkenalkan, nama saya Perawat Intan dari Stikes Ahmad Dahlan Cirebon. Kebetulan saya yang berjaga pagi dari jam 9 sampai jam 12. Apakah ini benar dengan Ibu Novi? Benar. Boleh saya cek dulu, Bu? Boleh. Oh iya, benar. Sesuai dengan catatan keperawatan, di sini saya akan melakukan tindakan melatih napas dalam dan batuk efektif yang bertujuan untuk membersihkan jalan napas, meningkatkan kapasitas vital dan ventilasi paru. Tempatnya di sini, waktunya kurang lebih 15 menit ya, Bu. Apakah Ibu bersedia? Saya bersedia. Oh, baik, Bu. Kalau begitu saya siapkan alatnya terlebih dahulu ya, Bu. Iya sih. Kalau begitu saya cuci tangan dulu ya, Bu. Benar. Baik, Bu, alat-alatnya sudah siap. Mari kita mulai tindakan dengan membaca basmalah bersama-sama. Bismillahirrahmanirrahim. Maaf ya, Bu. Maaf ya, Bu. Saya mau auskultasi dulu. Tarik nafas, Bu. Lepas. Tarik nafas, Bu. Lepas. Tarik nafas. Lepas lagi. Tarik nafas. Lagi. Oh, oke, baik, Bu. Ibu posisinya duduk ya, Bu. Ya. Bisa saya bantu? Bu, posisi punggungnya harus tegak ya, Bu. Ya, Sur. Masih. Mulai dipegang dulu. Di sini saya akan melatih Ibu melatih napas dalam. Saya akan ajarkan dulu ya, Bu. Tarik napas melalui hidung dengan bibir tertutup dan
tahan beberapa detik ya. Maaf ya Bu, maskernya dibuka dulu. Yes, sus. Saya akan memandunya ya Bu. Ya. Tarik nafas, tahan, keluarkan. Silahkan Ibu coba sebanyak 3 kali atau 4 kali. Nah, nanti batukan ya yang kencang 2 kali ke tempat ini. Saya akan memandunya. Baik Bu, sekarang tarik nafas, tahan, lalu buang. Tarik nafas, tahan Bu, lalu buang. Tarik nafas, tahan, lalu batukan Bu. Ini. Bu, minum dulu air hangatnya biar agak enakan. Ini Bu. Maaf ya Bu, saya mau auskultasi dulu. Maaf ya Bu. Ya. Tarik nafas Bu. Lepaskan. Tarik nafas Bu. Lepaskan. Tarik nafas Ibu. Lepas. Tarik nafas Ibu. Lepas. Maaf ya Bu. Ibu posisinya mau duduk atau mau berbaring? Berbaring aja. Oke Bu, saya bantu. Alhamdulillah ya Bu, tindakannya sudah selesai. Kalau gitu saya izin membereskan alat terlebih dahulu ya Bu. Yes, sus. Baik Bu, kalau gitu saya mau membereskan alatnya dulu ya Bu. Yes, sus. Bagaimana Bu perasaannya tadi setelah pemeriksaan? Lebih baik, sus. Napasnya udah lumayan lancar. Alhamdulillah ya Bu. Nanti saya akan kembali lagi pada jam 2 untuk memeriksa tanda-tanda vital Ibu. Kalau Ibu membutuhkan saya, bisa meminta tolong keluarga untuk menemui saya di ruangan perawat atau bisa mengecek bel ya Bu. Kalau begitu, permisi ya Bu. Assalamualaikum. Waalaikumsalam.